dTuaisceart, Nebraska, Deirfiúr, fómhar, 1962. Cé go raibh imní ar a cóglecha faoi dhamhsaí homecoming agus cluichí péile, bhí Ruth Anderson, sé bliana déag d'aois, ag caitheamh gach nóiméad saoir ag tochailt isteach sa phraí taobh thiar de hach ferma a tealaí, ag cruthú rud éin a bheas a cóir sonna a bheith gan úsáid nó dús, ag bra ar cé cóflathúil a bhara siad. Agus tionscadal is déanaí Colleen Anderson á phlé, bhí asma trom ar Miriam, deirfiúr Ruth, 1 bliana d'aois, a dumpaí gach géimhre ina streichelt fada anala. An téir tírim, te dá deach ferma ag spreagal ionsathe a cheolaí chug an ospidéal dachichad méidir ar shiúl uaireanta. An téir fuair lasmí níos measa fós, nuair a bhíor hí dul amach ar cús ar bith. Bhí a tusmaitheoirí tar éis gach rud a bháil an doctúr a thriail. Humidifiers a bhris síos go leananach, cógas a cabhraí ach nó réití an ad bríomh. Srianta ar gníomhaíocht a rinne Miriam míshásta gan a dhéanamh sláintiúil. Bhí Ruth tar éis a deirfiúr eáil ag follingt trí cúg géimhre, agus bhí cinenne déanta aici, mar a bhéadach na daoine fásta réiteach aáil go bhachaigh sí ceann í féin. Bhí raibh an pholl a bhí si ag tochailt ach pholl. Ba é tús seomra faoin talamh ina gimádfach an teocht agus an taise taraiseach i ré na bliana, áit a bhéadach Miriam ánalú go héasca fiú sa géimhre is measa. Áit a ggurfach an talamh féin ar fáil, an méid nár éirí le maisín nó leithas a cheachadach. Mós mian leat a álamach cat a tharla nuair a gabh an Stoirm Sneachta is measa le 5 bliain ceolach Anderson, agus le dá cóir sonna i pholl an á gach duine tar éis glíoch ar dús. Lustáil leis an gcainéal seo agus inisdams na tuairimí cá bhfuil tú ag féchant. Mar gur hábháil an rud a thóg Ruth an titim sin i bhfad níos mó ná a deirfiúr amháin. Bhí muintir Anderson ag fermóireacht an cuirp céine le 3 glún. Críonacht agus arar agus pánar a socha ag ráú 3 féircinne a híine go dtí an spéir i ngach tréo. Bhí seanachad Ruth tar éis an baile a éileamh sa bhliain 1889. Bhí sé tar éis an teach ferma bunach a thógáil a bhí fós mar chríoláir a teach in ainneún na mblianta de bhreisina agus múnata. Bhí sé tar éis an tealach a bhunú i bpobal in rá aithne ag gach duine ar gach duine, agus bhí sé sin níos faide ná mar a déiteach an cuid is mó a bhabhrú. Bhí a seanachar tar éis an ubriocht a leathnú, ag caracrí leis le líon na mblianta deacra, nuair a hip ar cóirsanna agus a dhéal siad amach, ag tógáil an éirme go ceann na cín is mó sa háanta. Bhí a athair Eric Anderson tar éis an polamh agus an iontas, go gcuirfeadh sé aráigé chug an gcéad glún eile i riocht níos fearr ná mar a fuair sé é. Bhí Eric ina airmeoir ma agus ina athair ma, praiticiúil agus títealach. Dílis dá bhancéile Linda agus dá mirt in dhéansa tlí hiún a léiríonn 4 fermireachta grá trí halathar agus cosans seachas focail agus léirithe. Ba í Ruth an iníon beisiine, a rugadh freacrach sa tlí a bhí an leanaí beisiine go minic, ag ghlacha tascanna gan a bheith i géirí, ag fearamach dá deirfiúr níos áige le instinct cosanta a dás, ach níos ládra de réir mar a tháinig fábanna sláinte Miriam chun solas. Bhí Miriam ina lam sláintiúil agus ina páiste sláintiúil, gan éon córathídean riocht a theineann a áige ró-mhór sin. Bhí an tasma le feiceáil go tobann nuair a bhí sé bliana d'aois. Spreagadh ag ionfatú rispráide a raibh cuma bhag ar dúis, ach a dága scáthóga íogar go bún dáhar granacháin, a bhí an daine eile beagnach follaí orthu. Deannach, fuair, tírim, deatach amad, mothachán ládra, iireacht is siciúil. Déiteach éon ceann seo ionsaí a spreagadh a dhábhadh Miriam ag gáil anala,
a lopi ag airí goram. Bhí a tuismitheoirí ag riar a cácais go fanmar, agus iad é dúspóireacht an rá an achtar seo trom chúiseach go leor chun an turas fada chuig an ospidéal a chasint. Bhí na héansacha uafásach le feiceáil, agus bhí Ruth tar éis na céta acu écail le 5 bliana anuas ó diagnóisig a deirfiúr. Bhí si tar éis fálam na córaí luatha ahanst, an gár bheag a hana gríomh roch iacroch. An bealach a chuirfid Miriam a chuaillí I bholach go neamhfartata nuair a éireann analú deacar. Bhí si tar éis fálam fannacht sachar le líon ionsacha, chun carú le cácais a riara, chun a deirfiúr a champardú 3 achtarí a chathe a bheith cosúil le bás an air, nar éirí leis an méid a bhí ag teastal ó na corp a tholathar. Bhí an gceire I gcónaí ar an séasúr is measa. An meascan de achtarí a chruthí cunialacha a rá cuma dearta orthu chun córaí Miriam a spragu. An sádan amad agus an fornéis a héig an teach ferme chríomaí an téir go dtí le bhéal a chud gréim ar conarí riaspráide íagara. Níor féidir funneige a oscailt le haid éir úr nuair a hit an teacht faoi náid. Bhí an téir fuair lasmaí níos measa fós ná an téir tidam istí, ag spragu spasms broncacha lárach. Dá déag Miriam amach gan réamhcúramí feirsinge. I fad chuig bhí de gach bliain, bhí Miriam I fóstú go bunasach, tearanta de heach ar ina tín í agus an domhan lasmaí ag bagart níos measa. Chail si seachtaní scoile ag titim ar gúil in ainúin a bheith cliste agus spragathe go nádúirta. Chail si gníomhíochtaí a ghlach lenaí eile mar rud nádúirta, scíal Sneachta agus cathanna líaróid Sneachta, agus an pléisiúr simplí a bhí ag rí tríd an Sneachta úr. Chail si a bheith gná, agus bhreaní Ruth ar a sonas deirfiúr ag dul a lagad gach gire de réir, mar a bhrú réaltacht a tearneacha sias le meáchan an Sneachta sin go léir. Tháinig an swainmh chuig Ruth le linn ceacht tíreolaíochta faoi córas uaimhne nuair a luigh a múnseoir go cuimeadan uaimhne teachtaí taraiseacha I rith na bliana beag beann ar conílacha dromcla. Bhí an cuinseap socratha ina intin agus nasctha le brethna dóireachtaí a rinne sí le blianta de cánaí ar éirim. Bhí an seomra fréamhacha faoi nár teach fionard is saorag agus tusa gemra. Casan a thiamh faoin talamh é ó na teachtaí farcnacha a rinne fargnamh drongla mí compordach. Bhí an seantaí tobrach a thóg a seanachar isteach I gúine cnic ag conáil le bhéal taise a chuine an struchtúr amar ó thuimú amach fiú le linn na míana is tidime. Ba fritíana é an talamh féin I gcuine farcna, rialtóir teirmach olmhór a déitag cuinílacha an difriúil a hallachar ón air as a cion. Bhí Ruth tar éis tosú ag taiade, ag úsáid leabharlann na scoile agus leabharlann fibli an bhaile, agus a deire ag scríomh litracha chuig seirbhísí síneag olscoile, ag chur ceistena a chaig a bheith cosúil le rudaí aisteacha ag teacht ó Colleen óg I dTuaisceart Nebraska. Cén teacht a chuine an talamh ag difnachtaí éagsúla. Cad iad na leibhéal taise a bhí ann faoin talamh. Conas a dúsáid daoine in amana agus in áiteanna eile spásanna faoin talamh chun críocha sláinte. Bhí na freigraí a fuairsí dearfach. Cob siomh teachtaí faoin talamh in Nebraska ag thart ar 5 céim, díreach cúpla tráid faoin drongla. Beag beann ar an drongla a bhí ag bácáil
ag 100 céim is saorag nó réite ag 20 faoi sa gemra. Bhí an taise faoin talamh measartha go nádúirta, ní ró-hirim nó ró-phliach. Rialag an ihir féin le bhéal taise trí ionsu agus scéile. Bhí cultúr fud na stara tar éis spásanna faoin talamh a úsáid chun críocha sláinte. Ó na sanatoriums a tágad isteach in uaimhne I mína dóireachtaí salan orpacha, go dtí na tithe faoin talamh a thóg daoine in éráidí farcnacha le haghaidh compord tíreamach. Bhí Ruth tar éis contíosa áil I roinne le riachtaí riaspráide ag feabhsú go mór nuair a chaisiad am I timpeallachtaí faoin talamh. Ládaí an teacht agus an paise cófsaí an granó a spreag a gcuid scóirí. Bháil na fianaise go bhféadach seomra faoin talamh a bheith díreach an rud a bhí ag teastáil ó Miriam. Tearmann ina bhféadach sí analú go héasca le líon miana an gheimhrí nuair a tháinig an domhan is chun talún ionsaitach dá scabhthóga. Chuaigh Ruth chug a tuaismihéirí leis an smaoinemh go déanach sa saoirg, ag chuir a táide I láthair leis an díceal a bhí ag gachrút a rinneisí. Déist Eric agus Linda le heireachtáil árasach, tuaismihéirí a raibh go leor rudaí tríal acu cheana féin nar éirí ló, a cha an irid sin airgid córálacha nar cheachad an méid a gheall siad. Ach bhí táide Ruth láitir, agus bhí a dheonghváilteacht soléir, agus fuair siad iad féin ag tú ligandí tríal, a bhaint as in ainneún a náras. Tóg bhí an seomra faoin talamh taobh hir den teach, in ruchtainna trí fasáiste gearr ón íoslach, suit áit nach gcuirfeadh sé isteach ibriochtaí fermaireachta, nó thógáil sa tócaí. Chairrí Eric le habair tochailte tromchúiseach an deire seachtaine, ach bhí Ruth freacrach as an pleanáil agus an opair chríochnathe, a tionscatal le cur I gríich mar a bhí aici. Dá néarú leis bheith tearmann ag Miriam. Dá tipachir bheith díaltóir fréamhacha neamhnáach acu, a déitach clasrí a stóráil tríd an gemra. Thosaigh an tochailt go luath I mí bhean fómar. Ruth ag opair gach tránóna tar éis scuile, agus an lá fad an saharn, a thathar ag teachtasteach nuair a cheataí a opair ferme. Bhí an ihir níos éasca le hopper, ná mar a bhí acla I Ruth, an talamh príomh ag tóir suas do chlúsad agus do ficacha le hiarach réasónta, na ballaí cósaí go leor chun seasamh gan treisiú látharach. Tochail sí spás thart gá thór díag troid cearnach agus 8 troid domhan. Go leorchan conaí go compordach, ach beag go láchanna chríochnú sulla dúchag an gheimhre. Treisí sí na ballaí le amad salvagad agus clocha a bailliú ó na páirceanna, ag cruthú struchttar a haicó leis an talamh os cionn gan ris go tíiteam. Ba an uaistearan an element is deachara, ag éileamh bíamí láitir go leor chun meachan roinnt troid ithearach a seasamh a cholátró in slú agus más termach. Chairrí Eric leis an cútseo. Chur a hatí togála cínte go raibh an struchttar os cionn sa bháilte, agus go marfach sé feadh na mblianata. Ceanglí an pasáiste isteach leis an íslach teach ferme, trí mhoras. Dhéir Ruth tríd a mala bunata, munú a bhíor sí Eric go cuaireamach, chuna cíntiú nach gcuirfeadh sé isteach struchttar an tí. Ní raibh an pasáiste féin ach 5
diag troi fad, ag dal sias go ré chuig an seomra faoin talamh, líneáte le chlár amad, chun casc a chud ihir títim duine a bhí á úsáid. Séalag doras ceart an bealach isteach, ag cúneáil an timpolacht faoin talamh le ón íslach, ach ag ligean rocht an éasca. Hannig éiril 3 fíopa a dartaigh go dtí an dramchla, suit chun úr a harant gan tiúnchar suntasach a dhéanamh cheocht nó heise an spáis faoin talamh. Riomh Ruth méid an fiopán go cuaireamach, go leor chun malartú leor hótanach a halátar, ach beag go leor chun na caníalacha cachsí a bhí mar edam umláin an tionscatal a chuneál. Faoin am a bhí tácha go bunasach críochna go lua I mí na saona, agus thosaí Ruth an próisis chun an seomra faoin talamh a dhéanamh compordach dá dé. Is féidir am analú an sin, a dúirt Miriam, ábhal is dá méach sí ag tuairisciú míorúilt. Is féidir am analú in dáríide. Si an patron féin thar na seachtaní ina dhiaidh sin, de réir mar a hocarí an gheimhire an prár Nebraskach. Nuair a bhí na caníalacha san MHEASA, nuair a thosaí an téir tidam, téite ag spreagag na haíonna. Hiithig Miriam ais chuig an seomra faoi halamh áit a raibh an teacht agus an taise chufsaí ag solathair físigh. Rinne sí oppar bhaile ann, lé sí leabhar ann. Uaireanta chutar sí ann nuair a bhí íothanta go háirithe dama. Níor tharma na hinsete a chuirí chuig an ospidéal blianta roimhe sin. Bennig benistú a haíonna, 3 rochgan a áil thiampalach nach nearna unsaí leanúnach a hairmhallaí íogaire. Rinne Ruth monotóracht na cúnealacha go obsessively, ag seiceáil teacht agus taise le hiúnstrámaí a fuairsí trína teagabhálathe taite, ag cocartú éireola agus fachtúirí ile chun na cúnealacha is fearr a chunáil. Ní raibh an seomra faoi halamh ina léas asma Miriam. Ní raibh éon rud ina léas, ach bhí sé ina bhinistú a dudig in náire. Tearmann a rinne an gimbre in déanta seachas a bheith ag céasa. Scapig an scéal tríd an pobal, mar a rinne scéal a gcónaí ceantar thua bhaca, go raibh Colleen na Anderson tar éis cineal éigean seomra faoi halamh a thógáil dá deirfiúr tín. Bhí na phríomhníomhare éagsúil ó iontas go áras go dtí an magag millis a bhí phobal féarmareachta go minic tró tionscatal a raibh cuma neamh-inmhortaine nó aisteach orthú. Stop range córsan chun féachant cat a bhí tácha ag Ruth, ag scrúdú an seomra faoi halamh le súla meastach duine a bhí tácha go leor rudaí iad féin agus a déiteag oppar cháiliachta ahans nuair a chonaic si dé. Dagan cuide smó acu faoi léide bhar a náras tosaigh, ag a bháil go raibh an spás tácha go maith, fiú mura a raibh sí cínte faoi na chuspóir. Chas fraint acu an tionscatal fad mar amadámacht. An cineal ruda a harlaíonn nuair a ligean tuismihéirí dá smainte ridiculous leanaí in ionad iad a thróirú chuig oppar úsáideach. Rinne Ruth neabhart den chána, ag ddíriú chláinte eabsaithe a deirfiúr seachas thuairimí duine nach bhaca riamh duine a raibh grá acu dómh ag stréchailt le analó. Thug mí na nollag aimsir níos crua ag titim teachtaí níos ísle
agus ag fannacht níos faide. Ag carna Sneachta I teascí ar ina taistil deacair agus uaireanta dúineanta. Cruthí luach an seomra faoi halamh a ríis agus a ríis eile. Miriam ag fille gabhain éon uair a bhí na conílacha is chun talón fábach. Ag teacht amach uaireanta ina dhéir sin leis an anál éasca a bhí dúineanta le líon geire rime seo, níor tharla na hinsathe a bhí ag saintréthe gach nollag rime seo. Cuire cascathu trí rachtan a áil ar thiompalacht nach spreagaigead. Zéintí tuismitéirí Ruth a bhí tar éis aon tú leis an tionscadal le hamhras suntasach go raibh a níoin tar éis éirí lo. Áitir hip ar chachtúirí agus cágus. Bhí an seomra faoi halamh aisteach, neamh gnách, difriúil le héan rud a bhí tógtha ag éon duine eile sa cháinte, ach dúbrí sé. Agus sa deire sin a bhí tábhachtach. Tháinig an lán-mhórsa ar an 40 éanar, 1960 a trí, fógrathe ag tuairiscí aimsire a thug rabhag faoi chonílacha contúirteacha. Ach nóir éirí lo a chur aniuil cé chodama a bhí an rud a bhí ag teacht. Bhí an córas Stoirme a tháinig síos ar Nebraska an teachtan sin, ar ceann de na cin is measa I gcibh na beá. Ag cur Sneachta trom le ruata arta agus teachtaí a hit go dachad faoi níolas le fuair gé. Hit I meachtacht go dtí beagnach níolas laistí de uaireanta an Stoirm. An Sneachta a thiamáin gutha ag cruthú coníalacha bán a rinne sé dúineanta a iceáil ón bheirm go dtí an stábla díreach 100 troid ar shiúl. Hep ar an gúthacht ar an 100 oíche. Línte a tugadh síos le éithir agus gutha ag fágáil Ruth Anderson ag bra ar a soran amid agus a lampaí kerosín le haid teasa agus solas. Bhí an stad rí-hábhachtach ar an dara lá nuair a thosaigh teach na ferme ag títim in ainneoin soran amid a gá go lénómach. Fuair an gí gach bearna san seanstruchtúr, ag tiomáint fuair isteach is spásanna, a raibh cuime séalata go leoráthu, ag goteasa níos tapúla ná mar a déitoch an sáran a athláthar. Faoin tránóma bhí an teachtastí tar éis títim go 50 céim, agus bhí sí fós ag títim. Bheas Eric go raibh dáhan amid dóitean acu istí chun béitir lá eile a bhearan, dá mbeadh siad a gá go lénómach. Ach bhí an cruach amid lasmig de inreachtainna tríd an Stoirm, agus hiiteag an teachtastí go leibhéal chantúirteacha I bhead sula rátar ag súil leis an lán-mhórsa a chríochnú. Bhí an teamhlach ag tuairt aig ar éigeandáil fíor, an cineal a bharag daoine ar airmeacha éimróla nuair a tháirg na cuinealacha a bhí ar a gcuid ullmhóidí. Bhall Ruth an réiteach saléir, an ceann a bhí ag fannacht ó thosaigh sí ag tochailt I mí bhean fómar. Chonigh an seomra faoi halamh 50 a chuig céim lénónach beag beann ar na cuinealacha dramcla. Bhí sé beag ach bhí sé té, agus bhí sé inreachtainna tríd an pasáiste íochtar, gan éon nachtag don Stoirm bharbhach lasmig. Déadach an teamhlach tearmann a fháil ann go dtí go mbeadh an lán-mhórsa thart. Mí compordach béidir, ach sa bháilte. Bhí a martanas cínte ag Páil sa Polamh
a raibh gach duine tar éis gleach amadámach, ach seachtaní roimhe sin. Déintí Eric agus Linda látharach, ag aithint go raibh tionscadal aisteach in na níon tar éis éirí as a roa is fearr chun marachtáil. Bhaile siad sa láthairtí, bia, uisce, blaincéad, na lampaí kerosín, cágris de Miriam, agus rinne siad a malach síos, steirin na híoslí, agus tríd an pasáiste, chuc an seomra, faoi halamh a bhí tácha ag Ruth dá deirfiúr. An spás a raibh cuma léarthóchanach de duine amháin, bhí sé plódathe le ceathar, ach bhí plódathe níos fearr ná réite, agus thochraí clan Anderson síos le haid cath a bhí steag súl a bheith ina tríal garage. Ach a raibh agla orthu go bhféadfadh sé síne feadh léhananta. Bhí an teacht iontas cofsaí. An céige a cua céim a bhí tamaiste ag Ruth an tiitim fad ag coineáil go dangan in aín na gonialacha apocalyptic os i ceann. Bhí an téir in déanta. An pípe éirile ag solachar úr gan ligan isteach an fuair marfach a bheith tar éis anachar a dhéanamh éon tearmann as cion talún go tapa. Bhí solas acu ó na lampaí kerosín, bia go leor feadh roinnt léanta. Uisce nach réifeag sa teacht bhesartha faoi halamh. Bhí siad mí campardach, ach bhí siad sa bháilte, agus bhí sa bháilteacht gach rud a bhí tábhachtach, nuair a bhí an bhró eile ag réamh chun báis I bhfoirm, nach bhéadfadh teachtaí in déanta a chanáil. Ní raibh siad ina néanaar fad I bhfad. An dara lá dá tearmann faoi halamh, dógur cnag bhoras na híoslí thuas teacht a gorsanna is care, clan Gustafson, a rinne an turas tóchasach ó na bheirm féin a bhí ag teparthu trí bhríse garage I déine na Stoirme. Bhí trú clanne ag Carl agus Anna Gustafson idir 7 agus 4 bliana díag díis, agus bhí a bheirm níos sinne ag caile an chóirc ag cunne an uachta níos tapúla ná teach Anderson. Bhí roa acu idir fannacht agus réamh, nó iireacht a dhéanamh córsama, a bhéadfadh tearmann níos fearr a bheith acu. Ránna siad iireacht a dhéanamh, agus d'éirí ló ag teacht chuig feirm Anderson, beagnach réite ach beá. Thug Ruth iad síos chuig an seomra faoi halamh, gan leisce, an spás ag éirí níos plódathe, ach an roa eile ag fille córsanna réite a bhí dóideampa. Tháinig tuilleadh teachtaí thar na léanta amach rán, de réir mar a lean an lán cuarsa raibh ag insí an prár Nebraskach. Clan Hendrickson ó Mhíle ó Thuaidh a bhí teip a bheras go hiomlán. Sean Van Patterson a bhí ina cónaí ina hónar agus a bhí teach beag ina chrap marfach, de réir mar a hit teachtaí istí a tróníalas. Clown Kowalski le na leanamh nua scanare go bhféadfadh an Ján gan marachtáil leis an bhuacht a bhí tar éis a ggóras téamh neamhlár a thóru. Gach grúpa a rinne an turas contúrteach trí bhríseag garad in dhéine na Stoirme. Tráirthe ag scéal a bhí scapaig bhealach éigean tríd an bpopal go raibh tearmann ag áit Anderson. Tearmann 4. Rot éigean a d'fhéadfadh duine a chanáil beá nuair a bhí gach rud eile ag teip. Bhí seangra faoi halamh Ruth tógta de chalí na bháin le fábanna ánalathe ina tearmann de 7 duine thar na 4 lá is measa den lánthúrsa is measa le 5 bliain.
Bha lohistici 7 duine a chuir fáil is spás deachta de ghunne ná go grawnmhar faoi dhálaí níos lú dáire. I rá éon phríomháideacht, éon hamparc, beagnach go leor spás de gach duine sú ag an nom ceanna, gan trácht luí sios chun calla. Déagri siad sealaí le haigh callata. Dhaoine áirithe ag scí a ligean agus daoine eile ina sú ag rothlú tríd an spás tearanta urlár i crór agrafíocht a dorpar go spontánach ó riachtanas. Beinneag bia go cúramach. Na saláthirtí a bhearfah Ruth Anderson fa 7 na síinte chun 7 duine a bheithú fa 4 lá. Beinneag isce níos mó fós go cúramach. Na crainn a thug sí corta leis 3 Sneachta a lá a thug duine sios I mucéad le lín na bumaite gerid, nuair a dhéad bhí doras na híoslaí a uscailt go sábháilte. Dorí na páistí níos éasca ná na dhaoine fásta, ag coireil an spás faoi halamh plódathe mar achtere seachas éigeandáil. D'imir sí clúchaí sa spás tearanta. Duine sí scéalta chun an tam a ré. Bhunaigh sí caraideis le páistí ó hálaigh eile a raibh aithne acu orthú go casualaí ru bheith caite le chéile I nálaí meachtamis. Fuair Lanny Gustafson agus Lanny Hendrickson lasanna commánta nach raibh is acu ria fúta. Bhí a gcuid cangareachta éigeantach ag cruthú nisc a bharad I bhad tar éis an lán cuasa a bheith thart. Lamh Kowalski, ró-óg chun an cantúirt a thuiscint, hátear sé go siochampa tríd an gcuid is mó den tríal. A bheathair ag cineál na nosanna beathucháin agus airite, a bhí indéanta fiú a bháin ag ceantar chomh tearanta sin. Bhí na duine fásta ag tabhairt aig thuaisleán níos mó maidir le maráltacht a chanáil, agus strús na stáide a bhainisteú. Leach Carl Gustafson agus Eric Anderson freacrocht as mamatúireacht a dhéanamh na conialacha lasmaí, ag déanamh forabhreathnú garid isteach san íoslach, chun dul I na stoirme a cheiceáil agus a cíntiú, go raibh an pasáiste chuc an seomra faoi halamh soléir. Déagri Anna Gustafson agus Linda Anderson dála bia agus seachreachta catfata, a gcuid cumis freatatúla, ag cruthú ard as an méid a déiteach a bheith ina chaos go héasca. Sean Van Patterson in aniún a bheith an duine is leochalí sa tearmann, chrúigh sí go raibh sí iontas ach léimnach, ag siamsaíocht na páistí le scéalta ón hóige, agus ag cineál an bheann sochar a chudaí le imní a chuneál ó scapag tríd an spás plódathe. Fuair Ruth I féin athirite ó chalinn sé bliana diaag díis go cineál ceamara. A cuid eolais an spás faoi halamh agus a chumas, ag déanamh údarás irthaí ceisteanna a raibh teantar acu bheachtanas. Cánig ificí campa chun tafadaach a dhéanamh an méid a bhí tácha ag Ruth. Ag aint go bhféadfadh a deirg a bheith ina SHÁBHÁIL do dhídean éigeandála fud an réideón, dír ifig banisteochta éigeandála an stáit, plananna miúnsamrathe dá tágáil. Agus ag géirí dídean den cineál cána a chur chun king do fermacha agus tíche tuathe a bhí lothalach don amsar bhuair a bhuail na Great Plains go tréimhisiúil. Fuair Ruth I féin agalamh ag irisóirí, ag clacha gríangraf le haigh alt. Á chur síos mar seampla den sinneal intleach frátaciúil a hatbíonn le daoine a creidúint
a tháinig carachtar mheiriceá tua. Bhí sí le feiceáil chlór teilifíse áitiúil ag freacart go neamhnách ceisteanna faoin na cud spreagthaí agus a toisceart ag lonrú le bród ón lucht féachana stiúdó. Fuair sí litricha ó Guinea fud an Midwest, cud acu ag cóthardjas lé a cud éachtaí, cud eile ag iarraidh comhairle dhídean den sinneal céine a thógáil a cuid mína féin. Bhí an aird ró-mhór de cholín a bhí ag iarraidh cabhrú lena deirfiúr analú. Ach lámhseáil sí leis an dteongmháilteacht phrátaiciúil céine a thug sí chun an pholl a thuchailt an gcéad dul síos. Bhí sí mí compordach leis an aird, ag seachant creidúníochta dTuaisceart as tacu lena tionscadal, agus donna cóharsanna a léirí an misneach chun contúirtí a dhéanamh chun dídean a bhainteach. Ach lean an aiceantas a rá, ag tuiscint an phobal go raibh rud éigean iontach déanta ag Ruth, fiú mar a raibh sí ag iarraidh a phlé. Lean an seomra faoin tulamh in úsáid fad na mblianta ina dhíth sin, ag fónamh a phríomhcuspóir a bhí ag sulathar tearmann de Miriam le linn gemar a Jackar, agus ag éirí freisin mar achmhain pobal de dhídean éigeandála. Le linn aimsear a crua, leithnaí agus feabhsaí Ruth le himimecht ama, ag chur spáis agus áiseanna leis a rinne níos compardaí le haghaidh tréimhsí níos faid. Thóg teachlaí eile sa ceantar dídean den sinneal céine tar éis dóibh a eicáil cat a d'fhéadfadh Ruth Anderson a bhainteach. Bhí an lán cosc Sneachta de 1963 tar éis luach tearmann faoin tulamh a léirú bhealaí nach féadfadh aon méid gcóint téaracúil a bheith buinte amach. Scapad an teicnic trí sheirbhísí síne, talamhaíochta agus foilseachán ulamthachta éigeandála. Rinne inaltóirí a dtaitheann a chumas chun SAOLTA a thábháil i cúinílacha aimseire farcnacha. Dearg bunaí Ruth a urúnú agus a ausú. Lean sláinte, Miriam ag feabhsú agus ag dul aníis a plúthach ag éirí níos lú tramcúiseach agus a scabhóga ag ibíocht. Agus dabhairm sí conas spreagatóirí a bhainistiú níos éifeachtaí. Chúis sí choláiste, rinne múnteardaí, fós sí fear a thug go raibh gá le sucre áirithe dá sláinte, agus áthasartaí iad a shaláthar. Chuir sí i gcónaí a deirfiúr i leith a thuairiscí óga a bheith thar a bheith faoi cheannas tinnis, le spás a cruthú ina bhéadach sí analú go séir nar a tháinig an domhan as cion talón insatach dá scabhóga. A nasc idir na deirfiúracha a chuireadh 3 bliana de chúram cosanta, Ruth agus an neartaí le tionscadal an teamara faoin talamh, dain sé lárnach dá saol fada tar éis dómh a dealaigh féin agus a dtithe féin a bhunal. Bhun Ruth céim amach ón atscoil i 1964 agus níor chuir sí iontas réine 3 ideiceas a lorg san innealtóireacht, a cumas fraiticúla ag fáil éiliúint ormúil deire a ligmhachtaí iad a chur i bheidem níos leithne. Rinne sí speisialtóireacht córas cóthail, dearg spásanna a chaneann conialacha leith chun críocha leith. Bhí a tionscadal óga leis an teamara faoin talamh tar éis clíoch a nachta, nar aithneann sí roimhe seo. D'fhí sí hanscadal ó chóras éarála, ospidéal go dtí dídean éigeandála, ag tabhairt chuig gach ceann an bhean praiticiúil a chur pholl a thuchailt i phraí Nebraska, mar go raibh gá ag a deirfiúr analú. Teann an ceacht ó scéal Ruth Anderson thar ullmocht éigeandála, nó tágáil faoin talamh, nó éon teicnic leith a d'fhéadfaí a adhéanamh in áiteanna eile. Labhraíonn sé le cuacht an grá a léiridir 3 gníomh, le fáb a fheiceáil a dhéanann difear de dhuine éigean, a bhfuil cuaireamart faoi agus ag dúiltú clachach leis nach féidir aon rud a dhéanamh. Níor féidir le Ruth plúthag a deirfiúr a léas. Níor féidir le íogareacht bhanúsach scabhóga Miriam a ahrú. Níor féidir le na conialacha géimrí a chur gach bliain ina strachailt a dhéachar. Ach d'fhéadfadh sí spás a chruthú
nach raibh feidim ag na cníalacha sin. Áit a raibh an teocht agus an taise coisí den timpeallacht, faoin talamh ag sa láthair cat, nach raibh éon leithas nó máisín in ann a cheachadug. D'fhéadfadh sí pholl a thochail sa talamh, mar gur ghra sí a deirfiúr, agus mar go raibh rud éigin níos fearr ná clachach leis, nach bhfétaí éon rud a dhéanamh. Mar sin seo an céistid. Caitiad na fábanna is saol na níine a bhfuil grá agad dómh a ghlachtú leis mar neamh in réiteach, mar an bealach a bhfuil rudaí. Caitiad na gníomhata a déadfaí a dhéanamh a déadach físibh a tholátha fiú mar a féidir lo leithas a tholáthar. Caitiad na tiúnscatal aisteach a déadfaí a dhéanamh. Tiúnscatal a déadach duine ile a chléocha mú nó neamhfraitiiciúil dá gréadfa, go bhféadfadh sí cabhrú le duine éigin a bhfuil cuairim ort faoi. Bhí Ruth Anderson sé bliana 10 nuair a thosa sí ag tochailt pholl chun cabhrú le na deirfiúr analló. Ní raibh aici go sáthalaigh a tiúnscatal 60 saol sa deireadh le líon lán cosc Sneachta, a déadfachiad go léir a bharú. Ní raibh aici ach go raibh a deirfiúr ag strachailt, gach géimhre, agus go raibh taighde aimsithe aici a thug le fiús go bhféadfadh seomra faoin talamh cabhrú. Thochail sí an pholl mar go raibh sé rud éigin a déadfadh sí a dhéanamh. Toisc go raibh gníomh níos fearr ná glachach. Toisc gur grá a léiridir trí iarracht an fórsa is cuachtaí atá ag námhaoine. Mós rud é gur a siurí an scéal seo leat. Mós rud é gur chuise ort smíineh ar fábanna a bhféadfadh réití a bheith i bholach in áiteanna gan chunne, buail síntú chun tuileamh scéalta a fháil faoi námhaoine, a bhain amach rudaí neamhnácha, trí dhiútú glachach, le tarrainneacha a ghlach gach duine ile mar rud é. Toisc uaireanta gur bheith an fracra ar feadh do dhéanta chomh simplí le pholl a thochail sa talamh agus féachant cat a hallaíonn nuair a dhiúltaíonn tú áirí as duine a bhfuil grá agat tú.